Assalamualaikum, Ayang. Oh, pada tijuru ambak. Waalaikumsalam, Ayang. Si bujang ka pawang, si muda jadi, assalamualaikum. Ini kan sabat, sabat meudatang minta kiriman, Ayang. Oh, keu pawang tuha. Jadi, Buloe Suma nyoe seujarah jih dari asal phon teujadi Buloe Suma na teujadi gampông pada thon 1617. Berarti tanggal 16 uroe Hamèh thon 1917. Jadi, di masa itu Buloe Suma dipimpin oleh sidroe Ulèe Balang, wakil pada raja di Trumon. Jadi, di saat itu, di Buloe Suma na saboh keujayaan, na saboh keindahan keuhidupan ureueng di Buloe Suma nyoe. Memang masa nyan Buloe Suma keukayaan perkebunan teuntang lada, lada itam. Sedangkan penduduk dan gampông watèe thon nyang kamoe peugah awai meunoe, dari sejak pertama 11 boh gampông. Wilayah kemukiman Buloe Suma nyoe tidak ada sangkut paut, ya, dengan pihak kawasan-kawasan. Ya, tetapi, kebetulan, tanyoe dari cerita Pak Mukim bahwa, dari ke jameun-jameun, sigohlom Belanda memang Buloe Suma nyoe memang bukon gampông dudoe, memang, Buloe Suma nyoe memang gampông cit kaneuk awai. Ya, jadi akhé jih, lhèe boh desa nyang tinggai keunoe. Jadi, kalau memang taeu jinoe nyoe, nyang lhèe boh desa, jangankan nyang 11 boh gampông, nyang lhèe boh gampông nyoe pun, ka diklaim oleh kawasan. Nah, jadi keu meupasang lampu oleh PLN, jadi keu meuglong tonggak nyoe keunoe bak binéh jalan, ya, jadi ka hana dibi lé awak kawasan. Barô keuh, kamoe teupeue di Buloe Suma nyoe na kawasan. Ya, padahai, ya, meunyoe kamoe dari jameun kon, ya, kamoe bebas nyang meudu. Bahkan kamoe meujaga uteuen, hana sumbangan cit untuk kamoe tubang uteuen, karena kamoe na bak reubit u dalam. Apabila nyoe kayèe jiteubang, jadi teulampau seuôm, panas. Jadi nyan mandum hana mungken hana iduek. Contoh jih nyoe binéh-binéh gampông. Kon na kayèe-kayèe robek lagèe nyoe, tapi hana iduek lé. Nya, cuma kalau kamoe untuk usaha madu, jadi supaya jeulaih droeneuh teupeue, bukon bahasa jih nyoe bak binéh-binéh utôm lagèe nyoe seumak nyoe tu jih. Cuma nyoe teupeue peungeuh cit. Nyoe kayèe nyang sekedar toe-toe nyoe teukoh nyang halôh-halôh nyan. Jadi nyang hana jeuet luwah begitu lagèe blang nyan memang hana jeuet. Nyan hana jeuet lagèe nyan. Memang ka keudroe kamoe, misal jih, kalau na kayèe ulôn, na ureueng jak teubang sampéng luwah lôn keudroe beungèh bak ureueng nyan. Keupeue nak koh nyan kayèe lôn nyan hana iwoe lé. Memang gohlom na peureunah sanksi. Karena gohlom na peureunah peubuet, oh, di leungon nyan binéh kayèe si pulan, gob pun takot. Hana ijak keunan dan keumeue dicok, keumeue dibuka lahan hana beurani. Jadi maka jih hana keunong sanksi lom. Nyan di likot gampông meunoe na sekitar 2 kilo, na kayèe lôn keunan. Tapi ka jameun that hana lôn usaha. Karena toe ngon blang gob, ngon paya kan. Jadi meugoe-meugoe paya gob, hana jeuet talarang cit gob mita raseuki. Jadi hana iwoe lé. Mat lam kirang, oh Tibiréng Kuneng. Heu, upama taté lewat. Taték begu Tibiréng Kuneng talée teuma lé langut. Oh, Bambang Diawan. Heu, dan si Bambang Diawan. Na punya tialang likam kayu lurus batang. Mita tabik, tabik keupada si juru bambang. Kami di Tugoh Langot. Oh, naik tialang. Jadi, unoe nyoe peungeuh uteuen hanjeuet, teukabu hanjeuet, le tapantang jih. Nyang keubanyakan nyang le diwoe kayée rubek. Karena nyan na istilah-istilah meubahasa jameun na tanda-tanda jih nyang untuk dipiôh bak rubek, seudangkan nyoe kon beureuséh cit rubek, tapi han iduek. Jadi meunyoe kayée laén, diduek cit, tetapi nan jih lagée seukita nyoe meunoe adalah unoe bajeueng. Tapi saboh-saboh kon duek ramé-ramé. Tapi meunyoe kayée rubek sampat tu 100 sarang diduek, 100 boh umpung. Kadang-kadang bahkan leubeh lom nyoe kayée rayeuk. Karena ureuëng Buloe Seuma ka lôn peugah meunoe, 95% usaha madu. Nyoe bukti nyang lôn peugah nyoe keunyataan. Nyoe padum jalan rayeuk nyoe. Nyoe meunan na kayée nyang iduek unoe nyoe 200 meter. 200 meter teuk tajak ka trok na. Tajak. Kayée-kayée duek-duek. Nyoe ka hana taganggu nyoe. Nyoe keunyataan nyang lôn peugah. Apalagi nyang lôn bak pucôk-pucôk krueng nyang lôn peugah meunoe. Tok-tok siwoe takayôh jaloe. Pat mungkin. Bék sampat alah dipeugah di toe daerah meunan gampông, meunan rumoh kamoe, ka dipeugah teuteup nyan kawasan. Nyan, sikureueng-kureueng jih peumeurintah nyoe ditem musyawarah deungon tokoh-tokoh Buloe Seuma. Nyan, nyang toh kawasan, nyang toh gampông Buloe Seuma, nyang toh hak rakyat.